e trapo moero toki tuoka Maka mohe ofo moe kala otoka Deu fantahe Gala mamo oi fuga Gausu fia he ofa onoa taulotu. O do maf ko mau tamaita ngata e Fiona mau haka helan ko tau pe pata i la tuu
koe uhi koe whainga maari e ko eni. Ke mau talanoa ai, ki hamea ke whai ai ho maulanga hake, whai ai ho mau rehi rehi i, whai ai ho mau malu i, whai ai pa mo mau tataki. A koe mau lotu ka mo e mau hu ki ho awhio, ke kau mai ho lau maari e he tā ki e kina ko ia, ka uhi ka e whakaotua, te holoki ai awahe wahe ka tuku ke mau whewhotu aki ai, i he funga o e lelei whakaotua. Polo kalama koe ni koe tau tapa ki langi o tua, tāpoi ki nānge ai hau o tonga ki tama ko king tupo wono mo e kuini pa mo nau whare. Kai nanga o e whonua, o ku makatuku ngai e mau tau whetongi, i hono talanoa, i he malanga, i he talanoa, ai nofo a kai ngā, ke whai ai ho maulanga hake. Whawhetaki ta mai, e whai tāpoi ki nānge re tio e wha ema, waluhiwa poine ni ma, tāpi ngā lawe mau pia mohono kau ngā aue, ai re tio mate maa tonga, pia pehe kia te pola pia mohono kau ngā aue. Koe uhi, koe whaito aki, i he ngalu o pehe ata pia moe rea. Moe pia uongo ki he whaka toke lau o tonga, pia me re tio e wha ema waluhiwa poine nima. Tamai si kau sponsor, ai family, pe koe te aupa brothers o nau wheilau lau ke tuku mo ui, koe uhi ke to tonga e reti o ke au ke whakatoke lau o tonga e ngau e ku mau whai, ka koe tautapa ki ho a whio, na e whai e tupo ulaki pia mei pou ono. Kauange pia whakatoka hala, mariange hala whanonga, o e whanonga anga o e ahoni pia mono whotu ke taki pe aho a whio, o mau kore kotoa e ngahi me ani hua whaalo si su klaisi, ka ko mau whakamo ui, amen. Tapu pia moe wuni walu o loto tatau. Ka koe sihova saila toko naki mea lelei maha tangata. Koe mama na e wholofola he kamata anga ke mama mai. Pia mama ngia mamani ta e ai hala a whetu upe mahina. Ka koe tolu tahai o tua ia. Ai o tua koe kamai, o tua koe alo, o tua koe lau maari e maa oni. Tapu ki he hautoka e whanua, king tupo wono. Tapu ki he tahine kuini na naspau tuku aho. Tapu ki he tama pirinis kalaoni, pirinisi tupo utoa uluka alala. Mo na whare o tupo moha mo he ofu. Tapu ki he taumua o e tonga he whanua eiki. Koe kere eiki o kakai Australia, ka koe eiki tala whekaulahi o tonga, ki whanua ki Australia, kai ne prinsesi Anselika la tu fui pe ka tuku aho. Whatapu hen ke princess pule o tonga, princess, ke princess pule o tonga, princesi ya salote mafile o pilorevu, ka no pele tuika, moe whare aho eiki, hamala o tutonga e ngai whare matapure whatapu hen ki he pare mia tonga ona bolo sia soareni be ki he te waki o e hunuaki o e kau minista pia bono whakama opo no tala teu ke whanonga e whanua whatapu hen ki kau taki o e whanua kau taki lotu o e ngahi whunga waka mo e potu ngowe, tapu mawahe he ni ki he pongo whare a whiwhine pia mo tangata. Hai pehe ke talawu whine mui pia pehe ke tau whanau, sola pia mo e ulangi kotoa pe. Ka e tuku pe mua ke u whanga atu he tala malu o e whanua e tala o tua matonga, ko tofia ko e malu anga ia e tonga i he ngalu o pe, pia mo tonga na foki. Kaya tape ua mo e se vanita e o tua pe mo e tangata. Koe uhi koe polo kalama tau tapa ki langi. Whamalo heni ki he o tua he tau hi whai ma au pe mo tau ngai whamiri. Tau wau mai ai ki he wike tuku. Ki he wike tuku. Koe sofi sapate tuku o tau koeni. Kaya koe sapate whakaosi. Koe wike tuku eni. Koe mahina tuku. O e wafe, uataha.
Pea ko whamalo ai ki he o tua. Nā tau wākai ai hake ngā o e tau. Me he kamataanga e wāwhi ua taha pea tau sio. O i kai lawa ke tau wākai ai tumu aki e whanonga anga. Pea tau au ke tumu aki pe koe vai o anga e tau o tu o wākai ai whanonga anga pea tau pehe. Malo e ofa ai o tua. Pea tau kore ai ki he ono lau maare ke whaiho tau taki e taki e ki. Nā koe ni ko tau tu. E mata umu. Koe tōmu o e wāwhi wataha. E tau whihu ia pena e tuunga i he hā. E tau tari ui mo ui. E whamahino ka te ki tau tōru na e tuunga pe he ofa ata pe ai o tua. Ai o tua lahi o tau tauhi. Ka koe o tua o ko mo ui. Ko tuunga e whamalo ki he o tua. O whamalo he ni ki he kau frontline ni. Whamalo he ni ki he kau tangata na upore ke mautu whakataha. Pea maulere. Pea maurea. Pea au ki taimini hiku ova e maurea. Ka koe ha. Koe mamahi i pe mea au tau tui ki ai. Koe mooni. Pea moe totono. Pea whamore more i katoa ki mautoro. Ka pau ia mawanga e tō ki tua. E ko tui pe koe weekendi, koe weekend whaka os pe ia, e tau polo kalama usu pea moe tau tapa ki langi. Tui pe na koe wika hauna e pea polo kalama tah pe ua la vai, kau tika i fu mahino. Ko hiko no ngahi ngā whawhatongia. Pea tu ngai whamalo ke ngahi tuunga. Kau tangata, whamalo a toho moutu tawha aki. Tau whono ngai, pea tau fuai e kolosi, o hanga e o tua tāpu e kina ki tau toro, i hala whanonga. Ko whamalo he ni ki he ongo retio mate maatonga ki a te pola mo e kau ngā au e pea pehe ke retio FM, maluhiwa po i te nima ki a tāpinga lawe mau pea mono kau ngā au e. I ono fia mea ngā ue ake e se wanita e o tua pea mo e tangata. He tau koe ni na tau whanonga ai, o lawa e tau e taha. E tau ngā ue pe tau aluen o lawa mo e tau e ua. E tau ngā ue, aluen ke lawa e tau e ua e tau ngā ue. Nā tau kamata mai e pereri e tau kōsi. Maasi e pereri, tau rere mau e pereri tau ni, tau aluen whakalaka ke alu ke tau e ua ke tau fōou. E tau ngā ue aki, ai social media, pe koe retio mate mātonga. Pea mo e retio walu po intaha, wa oeno walu hiwa po ine nima. E tau whenga ue aki, pea ko whakamalo lahi atu ka teki mautoro. Whamalo atu ke ngahi tuunga kotoa pe, e kau pou, e ngahi komiti, e kau taki me ngahi whetu umo, no kau pataloni, ngahi tuunga kotoa pe, o tau ke whamalo ia, ko puke whainga maari e koni ke whamalo ia. Whamalo ia e katoa ngalahi na e whai, e sene lahi, whamalo inge he Palestini, ka siori mai lau, ka pehe ka mere a kau ola, ano sekretari mo e toenga e kau maulakanga. Tumtumu e ku whamalo, ki he hou eiki, ki a iloa wailala, ya mo e tataki o ku whai, mo e whakamatu o tua, no tāki e kina, a e kulupu ko eni. Ya mo e whukātoa ngalahi na mo whai, mo kātoa ngā whiawhia, pampuke whai maare ko ni ke whamalo, ki a wahai whiwheka. Ya pehe ki a kāris Richter, pea mo e komiti, a e sene, loto sene whaka ofa, e kātoa ngalahi na mo whai. Ngāhi whatongia ke nā kureda toa ki sene. Kai ke lava ke tūkua e ku whamalo, e Golden KT ki o Kalani, pea mo e Pat Christmas na mo whai, i he whiawhi, hifo o e whiawhi whalai te, pea ku whakahounga ia, a mo ngau, e komiti kotoa pe LA, ia whanueri wailea, pea mo e ne komiti, hai pehe ki Frisco, ki he Palestini, kai tau tangata iki, pia peheka mo sesi similai ki toko ni, ki mori atu i tupo, pia peheki he kau komiti, pehe whamalo ki Asteria, ki Brisbane ni ki Surias, ahorerei whamalo ki Nusila, ki a tori me kau tamueri nga toni, kai peheki he Palestine lah, ki a Nusila, o ke taki o Nusila, kalai le sipu,
pia moene komiti pe ke alanka kupu e take o mo fai ki tonga ki he katulu mafua o fa malo atu ngai fua fatungia pe ka whakahau walu ki wahinga hifo pe ke wahinga hake ke hala tuituia wana wo komiti mo feitu ko to pe mo fotu wa e tu pe tau ngai fata pe ki meripoane ya tala desio ya mo ne timi me meripoane na pe ke ngahi feitu ko to pe kai kia wa tu fa malo ko ko fa mo le atu ai tu pe mo a ka pa wa mo to he kulau hingoa mo fa mo le au ko hi he we kai ke kulau wa ma pe pa ko ha pe me ka ke pata mai pa ko me be ko fa ya ke polo kalama mo ilo pe mo to ki pefte e wa ko feta no ke a honi ko ki pefte ko palestin malolo a sene lahi pakilau la sike hoko no tau no flu ma no pakilau malo e nga we ta ene ka polismu e mau feo hi Australia ni ko fa fe kai bege o tua ne tau fai go mo wi ta ulahi koen ne ngo ku ke fra fotunga ke si ipe ho fotunga ya mo tonga mo wi ka ko fu ta ulahi ta wo no flu ma no ia e fai ta bege na ko o tua ke to o mi hanga a holahi au pito e hala fononga ya tataki he ne mama o alunga o hi ko ngai au hanga me mu a ko pefte ho no wa ko mafire o ula ki Pandabek ko pefte o mafire o ula Pandabek na ho ko moia he weekend yang e ka ko a honi ko tau ho ma fitu o falahi at ki asuri pia moe mo mami pia pe ke to e ngai ka Pandabek tau toksio he weekend ni to fai ai hata ulotu ko hi ko ho si au pefte whakataha pe mo pakilau te tau i Pandape ke tāpua ki lo ai ho mongo aho pe ko whamalo atu ai e tuunga oe aho koe aho ni koe aho e nia ku whakakoloa ta ko whakampe ke tau talanoa talanoa re rei whemahuia ke se tolo ho tau loto mea mo ho tau atamai koe uhi koe hala whanonga koe wikendi pe aku mahu inga oe wikendi koe tau whanonga ia ke tau wau ai alo i u amanaki e whakahifo mai ta ma pia mohono lau maari o i wike ke tau whanonga whakataha pia moia. Ko u whamalo ai ki he ngahi tuunga kotoa pe. Pia ko mea ko uloto ai ke u talanoa i he aho ni. Talanoa i e ngahi mea kuongongoa a pia usio hange e wikai whakawhie maari e ki he ni ihi moeanga e nau wakai. Ko whambena mo whanongo he mapolo kalama pia mo Solvesta. So e tau mo Solvesta. Ko whambe ke tau sio he whakakaukau ko e ni. Pia na aku talanoa maa au pito ai ki a Solvesta. Ai whehui ai tuunga o e tu. Ko foundation ni o e tu. Na talanoa ai ki a Solvesta. Ko mea nima koe ni na tau tu o e foundation e tu. Whafoke tonga ke o tua. Ulua ki ia. Ono wa. Ta woki po wono to e whai ai hatuku pā mo hafua kawa o hangena e whai e tupo uluaki. O tau tangi ai ke o tua koe ne me si kere si pia mo e ne alo o wha ke to e hifuaki ma e whonua. Ka venga hono wai. Hono tolu ke hoko e moto e whonua ai o tua motonga koe tau mo uia. Koe o tua whika uraki, tonga, whika ua. Koe tau mo ui. Whakaha ia he lau maari o mate mātonga pia u he World Cup. Whakaha e lau maari e koe World Cup nei whai nu sila he wafe taha. Tau sio ai ki he ngau e koe uho ia e tonga koe o tua motonga. Koe mea ku ke hebe o tau lau maari e. Ngoe tau mawhana e tau kau hawhai ngā mea. Koe hui koe mua ai o tua he mea kotoa pe. Koe ka venga hono tolu ia. Ka venga hono wha. Ke hoko e fuka o tonga koe. Ai kolosi. Ai hoko e fuka tonga koe ka pasa folau. Miringi ape fuka i kuna. Tau turia. Ai tata a koe whakamaanga hala ia. Pea moe ma on ia si sukala i si. Lanu hine hina. Ko tau tuku fua ia e halafononga ke pureanga oe otua. Pea koe kawenga hono ni ma. E ke tapu pe sāpate. I tonga. O ta ngata. I tapu pe sāpate i tonga. Koe
koe foundation ia o ku tu ai tu. O kai koe whiri whare area, o kai koe whiri pare mia. Koe uhi ke awea ho tau loto ai, pe tau ita ai, pe tau kape kape ai, pe mau mau ai, ho tau loto mo tau atamai. He ose whiri pare mia, pe koe whiri whare area. Koe tau he me he kawe inga koe fo inima koe. Koe ia une whakamanawa mo whakamo ui ai tu, ko tau mo ui a ngai. Tau tānoa pe tau tolo he ngahi me a ke he. Ka ua te tau mato o me he uho i me a koe. Ke ha, ke asihova be a tonga. Ke ave pe tonga ke he otua. Koe uho ia o e family tu. Ko whambe ke tau tui tatau, ko whambe ke tau tatau e mea kotoa pe. He ko whatala noa mau pe mea koeni. O ku tau lotu kotoa pe ke finangalo e otua ke hoko. Pea tau tari e mea o ku hoko. Ange ko tānoa koe ki mua. Na kai ke uloto a uia ke pare mea a krisi. He ongo whiri e ua na e pare mea a krisi. Na kai ke uloto a uia. Pea nau malanga o opositi ki he whaha i koia. Ha mena e hoko. Hanga e o tua ia o aweka a krisi. Osi pe koe whiri, osi pe whiri pare mea. Ko haurewa tohi atu. Neti. Whakamonu ia. Ki he pure anga Samuel a krisi. Ka ku ikai ke uhinga e ku whakamonu ia, ke usioa iau ki he hala, pe au whakakui au koe hui ko pou mo e ku tui koe whinangalo e o tuake. Ko whinangalo e o tuaka ha mea, o kui ai ene uhinga ke mea koe une whinangalo ki ai. Pare mea a krisi, whakamonu ia ki ai. Koe kamata pe koe ke re atu e waka, Pea kamata ke fotuaki mai ngahi mea. O ku hala me mea na e malanga. Hene mea o ku whai. Pea koe mea rewai na e hoko ka te au koe ha. Kamata e gure atu e mea ku hala. Kamata tau nofo ana laiso a finangalo e otua. Na e uhinga na ki hea. Na e uhinga. Ke oange ki ai e pare mea. Koe tau e tolu ngofulu ke wha ngofulu e ne malanga i mea tui ki ai. Oange ki ai. Ke tau si o ange, ke mea nani malanga i, pe o kulava o ngā ue, eksin, ai mea aku nani malanga ki ai. Pe ha uia monin, mea koe nak whalawe ke lau koe a hai koe neni e palame rinkon. Kau tau whi ilo leo lelei ai natula totonu o e tangata, pe o ange ki ai e mawhai, mo e pa anga ka tau si o noanga totonu. Iyo. Na whakaata pe o tuake pare mea kris. Pia nau tui pe au koe whinangalo e o tuake pare mea kris. Veteki te whoki mai, iyo, pare mea. Whe mau e ke tau e langi koe mea na e kawe inga ki ai. Ke ha longa, mo mau e veo whanua. Pia ha mate a kris ia. Whai e whiri pare mea. Pare mea hai, pohiwa tu e o ne toa. Tai. Whinangalo e o tua. Kau tai. Pia ben. Kau rere mo tu ene toa. Lahe lelei na tau sio e pa tau pou. Kau at ke tuunga. Longo ngau e waka ku kai ke lahe nge whanongo ke a lavu kai ria ke kau seni are. Pea rea. Rea ka pohiwa. Naku rea ka pohiwa. Ia lavu. Kai ke uhinga e tau loto ta tau a tau tolu. Ke ikai ke tau ngofua e ke tau rea ki ai. Fai berea. Fai bea konaki. Pea fai whiri whare area. Nei fai lotu moe au kai ki ai whiri whare area. Pea ha. Mai e ola whiri koi. Aonga e lotu moe au kai. Nei ki mea naku maari e i ai. Tohiak he toko taha pehe. Aonga e lotu moe au kai ai pare mia malolo koe uhi ku kai ke toe lava ai o foke o pare mia. Koe aonga ni e lotu moe au kai pare mia malolo ku lava e toko taha wha tau ataina.
lava mai pe toko tolu patoa. Na lava e taha wha patoa, i e whiri koe o akris pōhiwa. Whiri koe o akris pōhiwa na lava e toko taha wha patoa. Toi pe toko tolu tau ataina. Whiri koe o se veteki. Koe whetongi e ne whiri e ua whetaha fitu. Lava mai tau ataina e taha wha. Fui toko tolu koe tau ataina na e lava mai e whiri ua taha fitu. Koe patoa e ku mafuri hake fui tolu koe atu he patoa. Kai lava mai taha wha e tau ataina. Sai. Na tau lo tua. Pea to koe tu ngai lo tu tari e lo tu e. Koe hui he ua mai e toko lahi o tala mai. Oh, koe ola ene whiri e tamai. Koe ola ene au kai mo e lo tu o ku tō ai a po hiwa tu ene toa he i he whiri pare mia. E kai, o ku lotonga i whare area pe a po hiwa tu ene toa i whare area. Lotonga i whare area pe. Koe tō ai toko fitu ai patoa ki tua. Toko ono ai patoa ki tua. Mo e toko taha o te taha alawe maa. Paulo e ono ki tua ai patoa. Koe ola ia au kai. O koe koe whiri pare mia. Koe osi ki tua ai patoa. O ku kei loto pe pare mia. Kei whakafofonga pe he vahenga koe oku na oku hau me ai, ke ai pe pare mia maloro ai. Ko whenga ni koe ke urivesi e whakakau o pehe, au ngai loto au kai ko kai ke to e pare mia. I kai, au ngai loto e pare mia, ko ose ai ki tu ai patoa. Ko loto au kai e pare mia. Ke loto pe tamangata ai pare mia. Ke kau pe pare mia he hiki e mouti ai whare area. Aue, ai fo i mouti ai pare mia ko maloro. Sai. Koe whanonga ia pata o maa tau whanua he. Whiri. Whiri pare mia. Whiri pare mia. Whiri mai e toko taha tau ataina. E ua. Kai kia patoa ia ai. Maana e mau hala pe ai patoa ia o nau pehe si ao siko si ao spo hiva. Ikai. O si ao spo hiva ia o kulotonga teke whiri atu he loto ano na kauiha no whakapuna koe ki tua tō he loto hala kauhala taha o te katoa ke loto ano i sopu. Patoa ko sas pohiwa u loto nga whinga ke tu umai me he loto ano a sopu. Tuku ke tau tala noa, tuku pe ke tau tala noa. Tuku e aia koe toko ua patoa u binista. Katau kau tata noa pe kau sio ke mea maari e koe ni. He kapau te moufoke o whanongo he whakamalanga koe. Kapau te moufoke o whanongo he whakamalanga koe a saia piukala. Te mou ilo ai pe motolua na e mawahe pe a saia piukala ia. Pea mi he patoa o ku te ki ai ke huia ki whare area. Te mou whanongo pe motolu he whakamalanga a saia piukala. Kapau te mou te o tiun apu ke whamatala ka saia piukala. Te kapau te mou te eke ka saia piukala. E talate saia piukala ia. O ku ikai ke toi patoa ia. Ka tupe ke utala noa pe ai halanga pe a whemau ai ke veteki ai palo parema koe ni. Sai. Whiri o kanti te ua. Pe a koe lau maari e ia kou ilo o ku osimau me aia. E se au se lau maari e koe ia. Pe ana e pehe mo e malanga a saia piukala. Ke oua to e whai ha whakapāti ka mou foki pe o taha. Mou foki pe o taha. Ka o te whakapāti. Te utoki hau a mui ke whakamatalai e to e māmalahi ange. Ka te mō te whanongo pe ke whakamalanga saia piukala. E mahino e pena e au tivasi saia piukala pe na squid pe me patoa. Pe na kai ke te alohole kempeina e patoa. Wau ki hene hu ki whare area. Sa. Taimi koe na whiri ai koe mea. Nai whiri me hongo tau ataina e ua. Tau ataina e ua. Whiri me hongo tau ataina e ua. Koe hongo tau ataina e ua koe ia. Koe hongo tau ataina e ua. Na e tuu kave a ue whamiri tu. He hongo hingoa e ua koe ia. A siau si so vare ni huvanga e whakatapu pe moe pare mia pe a peheka i sake eke.
Ongo ingoa e ua koe ni, na e te ka i holo he loto pere pela, to maori he hala, pia molo molo ki he patoa. Ai sea sovareni. Ongo ingoa e ua koe ne whai kanditeiti, fili pare mia. Pia na kai ke toki have ki peia mo malaki, ihe mea koe ni. Na kai ke toki have ki peia pia malaki, ihe fili fare area koe ni, asa sovareni, ya mo. Talu hono soka pe me kamata ene fili fare area si ausi, mono taaki he patoa, oa umai pe ki he fili koe ni. Sa, kaimi pe koe na e o mai ai ke fili pare mia. Ku mahino ki he patoa, kai ke ha patoa e kau he fili pare mia. Lo tonga pe ai taaki e palaku me kino haa o sea sovareni, kua fo i lore taha pea sea sovareni a keha, ki he patoa. Patoa mo whanongo ma. Te mouria sea sovareni he kapa bebe, pea mou fo i lore i ai he ahoni, te moutoeri a pongi ponga sea sovareni he, i he kapa bebe. Ilo a pita pua, e fo i lore pea sea sovareni ka pita pua, o a upe, o ki he more mo ui a pita pua, o ku kei fo i lore pea sea sovareni ka pita pua. Pe ala sea sovareni o toha hakovi, e kei fo i lore pea sea sovareni. Te mou pea ke motolo ta aki, kai kei fo i lore pea sea sovareni ka pita pua. E ko mou tolu, ta aki anea fiori he loto kapa bebe, mo la kuatu i tapuhia, pea ri atu ke loto ano, pa mou fo i lore ai he ahon. Ko mea ko whaka amu, ke whai mo whaka māri. Whaka māri. Pea whai e whiri. Pea tau mawa e ua, oha. O takitaha pou ki kanditeiti o tau tuiki ai. Tau pou ki kanditeiti. Hangai ko kanoa koe ke whawhiri lakanga koe he siasi. Whiri lakanga he siasi. Whiri peko hai e taki ere tā. Fotu umai he tama koe tau peko whiri lakanga se sa whitu. Fotu umai he motua he tau whaki. Ko me, pia whamatala he motua he tika koa mea koe ia. Fotu umai le whae taha, ta pepe. Ko se misi. Pia whamatala ima he tama tika se misi. Pia mai, pou ki ai, pou a te futokola. Pea te fotu umai taha mo ke pou. Fotu umai taha mo koe ko siua. Fotu umai, pou ki ai, pou. Pea toki tau whakamatala rewa e ngo whahai. Ka koe whakataha pea se sa awhitu. Tau whakamatala mai e siua. Se misi. Siua e tama koe mea koe ke sai a siua koe tambea ko wha launga whine mātu ahe si he ngahi mea ai. Siua e kau tama koe ko se misi koe tama e whakakovia e paanga. Pea nau tau, ka koe whakataha pea e se aspeta. Whai e na whe tā aki he. O wale peo hika e ni mai tamataha fotu mai tau paloti. Whiu i mai rewa he se au. Kwa popo ke paloti, pea te la mea. Popo. Wene pepe koe popo. Pea pe mai rewa se au. Sekretari, tuha ke orunga lawe, mo koe katoa. Ko motolu koe kutu koe tui koe ke taki ere tā, a se misi, hiki o ni maki o lunga. Hiki ake, lau, toko ta fitu. Hiki ake o kuloto ka sosiwa, lau, toko ta havalu. Ta fitu a sosiwa, ta havalu. Ta havalu a sosiwa, ta fitu a se misi. Yo se whakaha mai rewa he, sekretari. Sea, toko ta havalu a se misi, a sosiwa, toko ta fitu a. Pe mai rewa sea. Sai. Ko ere tāta ki ko se misi. Ko siua. Siasi aho fitu na e whae na whiria ere tāta ki. Ko e ongo tama aho fitu pe aso siua mo se misi. Pea mawahe pe e foi kau whakataha he aho fitu o ha. O se misi toko lahi koe mo siua toko lahi koe. Pea nau takitaha tala ene uhinga. Pea osi pea whae e vouti. O taha fitu taha walu.
Koe whakataha ina e whai wawa. Tuha grewa se a mea mai. Koe taha fitu taha walu i wawa u o ku mahanga peia. Koe tuha ke koe se a mea mai. Ma koe take re ta e siua koe wauti koe taha walu. Ko se misi. Ko koe te ke tokoni. Mea rewa he hoko. E taki e re ta rewa siua. Kei e re ta pea se misi. O kau he pou ka siua. Pea ha. Kei se aho fitu pe koe kakai pe koe na nau fe si o whaki koe mo taktahatala e ne uhinga e loto ke ongo tama. Ko nau tolu pe tu e whakataha ma hoko koe siasi. Pea nau hoko atu. Koe foi lau maari e ia kou whakaamu ke hange koe Filipare mia koe ni nai hoko. Iyo. Na ia i pe whahai he kautau atai nana nau tui nau tolu kia Aisake. Pea nau whamalanga nau tolu ia Aisake. Pana ia e kautama he tau atai nana nau tui nau tolu ia kia hai. Siaos, whamalanga me siaos. Ka koe wharerea e no tonga. Koe nau mawaeua pe he wharerea o tonga. Pea o sigua. Maue, tahao noe, hongo fulu. Koe wharerea pe no tonga mo i kautau atai nana. Hale mea hoko. Iyo, Minista Paremia Haigani. Sa Sovareni. Hawa Aisake ake o Minista o Poupogia. Ia sa Sovareni. Koe wharerea pea o e whonua, koe pure angatonga ai. Pea nau ngai whakata. Pau te mo foki ke malanga a sa Sovareni, pea mo e malanga a Aisake eke. O kuna malanga whakatou loua ki he teke i whakapāti kai ngāu e whakataha. Family tū, ka pau te tau whoke o whanongo he malanga. Ko e uho koe mea na e malanga i mai he family tū i he tau koe ne whā tolu mei whā ko osi. Ko e ngahi whakamalanga na e whai i wharearea ke Filiparemia. Ko hono uho ai me na kai ke fai hatau kape ai fa more kai ke fai hatau kape i ai ko talano ai ni na fai ko he ngahi whakamalanga tokanga ki he lotu me ia gutu kape ai ai tu tokanga ke o tua whakapoto matu o tua ngau e whakataha i kai to e fai ha whakapāti holoke a wahe koe whonua a tonga na e tuku ki he otua. Tuku whonua. Koe ngahi malanga wha o kotoa pe nau koe o quality koe o tau whononga koe. Koe patoa koe ha. Taaki hake. Taaki hake mo mami, taaki hake mo teti. Taaki hake mo nena, taaki hake mo great grandpa. Taaki hake tau e tahanima kua osi, me tau e wanoa kua osi. Taaki hake. O nau fōu ngāi. Na mo whanong he malanga koe ai kau kandidati ke Filiparemia. Na mo whanong hake na e taaki hake tau e tahanima kua osi. Na te whanong atu na e taaki hake tamai mo e whae. Koe staila e patoa. Na mo whanong atu na e kape mai e ki he, pea kape atu e ki he, pea lau atu e tamu nati e, tamu e, hala ata. Kai ke mo whanongo mo tolu, i he sipinga whakapatoa, i he whakamalanga na e whai, i loto wharearea, i he Filiparemia. Ka pau na mo o mai o ta utu, o whanongo ki ngahi malanga koe na e whai wharearea, ia. Te mo whanongo ai he palotoloto ai kakano mo e uho o e mea o ku whai mate aki ki ai family tū. Pakoe ko talanoa koe ni ko halasu pe ko haloi mo foki pe ke whakataha ko ia mo ngai whakamalanga e kei whakama opo mai pakoe ke ai ha mo unga ia pe ko hakere ke ne tanu o puri
ai kakano o ngahi whemalanga aki, pia moe malanga ai ngo kandidate pare mia, o ku nofo pe heu hoe mea na tau mamahi i, mea na tau tau rea aki, mea hala whanonga na tau fou mai ai. Ko mea ko whaamu ai ke urea ai ke ahoni, o whakamama. Ko whaamu, ko whaamalola ke pare mia malolo, malo e ngā ue, malo e taki, malo e ikuna. Moilo ka au te walo ki tonga, te walo kai haka pia mo. Pia mo pohiwa tēnei toa, te alu kei makai haka. Kau ka fōki hifo, te wawhea ki aisa keke, ke makai haka mo aisa keke. Pia ha, hao alu kai haka mo si aosi. O si oi fai sāpate, walo e lahitaha ya mautolo, tama lahitaha koe ya mautolo, vina mpua, koe lahitaha mau whanau. Alu mo ene haka hono PFT he sāpate, o jato una koe nau hakalu, pepo koe tau lu nau, ela mai mo si aosi, he tebile ka si aosi. O kulu i tebile e tau ke te o gofa e nau kai ai mo si aosi. Hene ki lu sipi hono PFT. Koe mea nau rea atu peau ki mua. Koe mea kehe mea kou malanga aki mo mea kou tui ki ai mo no tō mai wholofola ke whai a kono hulu e tau whanonga. Koe aho e whai tu unea si hova koe ola e whiri. Na tau lotu koe ola e whiri i whare area peha. Pea pai e ola e whiri whare area peha. Tau tari hoko atu. Pea neongona kehe e tau viu i he whiri pare mia. O wha mai whamiri tū. Koe ola koe tari a e otua. Tau tari, pia tau hoko atu. He hanga e tau whesio sio whaki, mo e tau ngahi mea koe o kutohi, o whaka mo ui ai patoa. He koe mea iau whemau he patoa ke mo ui. Ai whesio sio whaki, ai whakavaha a, ai tau lau, ai ke, he ko nau mamana ia. Ko mea iau whai he patoa he ahoni. Kono hoka holope. Ha mea. Ko mea koe na ki masisi. Whemau pe patoa ke nau luo tahai ka orewa ke mawhahi. Mea koe na e makohi te nau luo tahai ka orewa ke pā. O whaamu whamiri tū. Tau tāri. Hi koe mea na tau lotu ki ai. Tau hū fia. Koe hala whono ngā mohono ngā hi ta au. O asi hovai. Nako si rea pe au ki mua he hala whono ngā. Ko stake over e si hovai a tonga. Koe anga e tau sio. Anga e tau whakafuafua. Koe mea kou hoko he aho tau tāri koe whina ngā lo si hovā. Kaua te tau lotu ke tāri ai whiri wharea rea. Pe tau fia pa tau tāri. Ya o mai ai tari a koe e whiri pare mea ku kehe me tau whakaukau pa tau kalanga tau tolu mo ta e tāri. Ikai. Koe talu e tau rere mai mo kurea ake mea koe ni. Tau tari pe mea e aho. Laka atu. Tau tari pe mea e aho pa tau laka atu. Ko hono whakatoka e halanga si hova ata apea. Koe mea ko whakaamu ke whakamama ki tau tolu. Kai te whia mau tau tau lua whamiri tū, ko si o hifo kou tau kete. O kune tohi hake, koe patoa tanaki whamiri tū i kulu patutu. Ko whampe ke mahino kou tau kete. Koe whakawa e whamiri tū, o kai kia hakau ngai ai e umea koia. Mea kok whai ake ne sio mo ne whakaata. Whakawa e whamiri tū ku Nima Peono Foundation. Kawa hata hea whamiri tū e tala noa ea tō ki tua. Me he whakawa e koe. O ko motu ia mo mawahe me he whakawa e whamiri tū me no kaweinga e Nima. Koe mea ia koe o ku tau rea ai ki hala whanonga koe. O te tau whinga ke whakamo ui e mea koe o e patoa. He koe mea ia koe tawia e patoa. Ai whe sio whaki. Ai whe kai naki. E tulu vota mo unga talau. Te gai ke ai aku palofisai aku. E tu, ti kai peke talatu ahu aku palofisai. Kong talatu koe mean kou tala.
lue pe ko ku kave nga ko tau lue rea pe me ko tonu ko ke tau rea ai pe tau lue pe ko hoko mo ta hoko pure asi hova ki ai ko tavi patoa ko mio i hange ko tamgon ko hui kapeloto tamgon ko hui kapeloto ha o aha ke e ku vitio ko mo solo o talano ai mio i ko fa ampe ia patoa mo pe o fanongo he mapolo kalama mo solo na kualu ki katoanga i sene i tokonaki pe mai ai puala la heua kiki ke atatai mo puha taha ko pokatun kakato pe mo ana mau ki he ahi ki mu apa to ki he na mai mo puha me ai alo fai loto e ahi family uta atu mi kano polu mai mo puha me ai kama he tau ke te na no foi fu e mau e me kai ko tan tawa fe ato kala pu en ko ai ha ko kala psila pelua ko fitaha ma wa fe atu ai o tuku ai tuku ai puha ke fono ake na kama ere ma ha tau ke te ai o patoa tau ke te ko tamai tau ke te ko mari ia o mo por kalama mo solo ko tan patoa ko ba ma si tau ke te mai na mari tamaya ka umari ia pe au ai feinga solo ke ne hai go ke fihia ga tafaaki ko ta o kai ke lava hata hai au hai me ai o tua aba de mo foki o fanongo e tala noa mo solo ko me go to be ko me ai o tua pe ko ke tui pe kataki patoa ko mo tolo ku heke holo ko ha na mo kape ia si a osi mo ta no family pa mo heke ma po pere tu kano i mata si as o varen ko heke ko sa so varen pen a mautolo na talu pe ku po ke sa so varen hono fili fare area wa o mai ke a hon ko me wi ko heke o te heke au me si a osi fili fare area sa si ko ke tu ma pe wa ke a hon o ko lo pe ko ha ta no heke ko no fai ko ni fatoa sai te ki talano atu ko uhi ko keisi ko ni ko fulahi no sen mai kau ai video na ki lave ki ai he polo kalamba ko mo solo ako fambe ke fama ala ai keisi ko ni ko he talano ke polo kalama asetita mo sa po hiva ta te kia tu he toka kia lasike na kurea he polo kalama ko asolo i he tu unga ko ni agre por kalama solo itu nga ko ni ko ku kawi ha ku me afua kawi ha ku me afua ko fua tau ai me ako to pe ku ha u kiau ku hanga fua tau he me afua tolu ko ni tonu pe ku tonu e taimi ko e hoko e me ako ya pe ku tonu e uhinga hoko e me ako ya pe ku tonu e feitu ko tau ma pe fua me ako to pe ko me afua ia o whakatatau mo e lau koe ai o tua. Koe o tua ku tonu mau pe ne taimi, tonu mau pe uhinga ai o tua, pea tonu mau pe feitu whahoko me ai o tua. Pea koe fui mea tolu ko ia, o kou ave mea kotoa pe o fua tau ki ai. Ave mea kotoa pe o fua tau ki ai. Pea koe mea ni na ku fua tau ki ai. Koe polo kalama koe ni na e whai koe lasike. Hange ko kulau. Uhinga ka feitu u le dio goena se ti ta mo patoa hala mo feitu taimi malo beton be taimi ko uhinga fu tau fehi ai uhinga fu tau fehi ai uhinga o tala ia hene ngahi he mea koe na ne mea ngahi rea na ne whakafotunga aki mo ne mea aki o kai ke utuia uia ke whainga re volo e kakai ko ia ke na omi ha whainga whakahiforea o i kai ke tau pe he pe aua koe papiriki koe o mai pe koe mea ni na akusio ki ai o ku hau ki he re tio ia kune tuku hifo taha e hou eiki
pa mo fare tu I tapu pe mo koe e no pere la siki ona po la siki ko tamau ko tala noa hanga tonu atu pe ku ke ilo pe ko retio ia una tapa la sia la itaha o kai ko tu I pe mo ho eki mo fare tu I mo kakai retio ia tono no fravesta polo abito e mea koe whaka apa mea koe na tō wholofola ki e tu I he whono whakafonua o whema u ke puke ho tau whaunga o ku kawere ti o koe ni hono talanoa I mau pe ai ai whehi a he whaunga whakatonga ko mea koko pe pala e wheitu ko ho o alu o mai ai mea I he feitu hala feitu o kunau fehi a ke whare tu I feitu pa ke alu o tō wholofola o mea mai aki ai whinangalo e tu I ai mea o kunau fehi a lahi taha ki ai e re ti o koia ko mea ia koe o kou tala noa re rei atu pe au I he e ku viu ki ai na ku tae ngari ia au pito I he tuunga whakahiforea na ke whai pa kou tui pe au ia e la siki te ke ai beho taimi te ke toi ta utu ai o whanongo ki he o polo kalama koe ni pe kou tui pe au te ke toi te e moko pe holo to o moko pe holo to o ho whanongo pa ke ilo pe koe na iai ho tono no ki ho o whakahiforea pia koe re volo ku mou iai ua te muto e o mai ke tauanga vare hange ha mea vare o te muto e o mai ke tauanga vare hange ha mea vare o mea me he fe unga pe anga vare ia mua au koe mea vare au fe unga pe rea vare ia mua au he koe mea vare mea ia na aku sio ai he whakafotunga whakahiforea o whakatatau ka moe taimi, moe uhinga, moe feitu pehe ku ke pehe e ho eiki e merino e whonua ho haorea pehe mai here tio o kunau whinga ke wākovi e whonua mo ngā uta e whonua hala hatau mu ai e taha e patoage e merino hala pito tamu e ta ke merino o ki tā noa te mea koe ni whanongo pe ku ke teke te mokalati mo e politikare o ku whiunga ai te mokalati ia pia mo murini whiunga te mokalati ia mo murini why? O ku nau whinga e ngahi community kehe ke o mai nau tolu ke nau hoko koe foi family e taha. Ko mea ko pehe ai o ku whiunga e te mokalati mo murini. O ku o mai e kau intia, o ku iai e nau tui whakalotu, o ku iai e nau kalcha, o ku iai e nau rea mo nau ulunganga. O atu e kau siaina, o mai e kau uri, o mai e kau pālangi, o mai e kau tonga. Koe whatongia koe o e te mokalati kia nau tolu koe o mai ai ngahi community ke nau whao e fo i mea e taha. Mea whiunga e te mokalati mo muri. I loe mea e te mokalati u whai tonga. Mea e te mokalati u whai tonga. Koe ne alata anai a halu e mea o ku taha pe ke tau movetu, ke tau mahalu mo movete vete. Ke alue o patoa, alue o ha, alue o peki. Pea te ai moe pate taha, ke mahalu e mea ku os taha pe ia. Ha mea ko pehe ai koe taha pe a tonga. Koe kakai pe taha a tonga. Koe ulunganga pe taha e anga whakafonua a tonga. Koe rea pe taha e rea ai kakai tonga. Hau tau te atai ki ai whakotu upati ke tau halu e mea ku os taha pe ia. Ko mea whai he politiki i tonga.
Koe tau watu o tau tolo halu e mea ku taha ke movete. Koe mea ku whenga koe ngahi whanua te mokalati, ke o mai e ngahi mea movete ke puke nau tolu ke taha. E koe ngahi whanua te mokalati, ngahi whanua movete vete. Pa mosio ke mea maari. Koe whakaosi koe o ngahi whanua movete vete koe, i he komniweri. Ko hai ho nau ulu. Na ulu nau tolu ke he tui. Ulu anu sila ke he tui, koe tui Britania, ulu Australia ke tui Britania, ko fisi ngai whanua koe i he ha. Komi niweri, na ana tolu ulu. Koe hui he ko Britania koe matakari pe tahu e kau palangi pau nau tui nau tolu. O kuiai ho nau whaunga o nau tolu, pa koe mo nau tala tupua. O kuiai ho nau nofo akainga, koe nau kau upper house ia koe kau no pere. Koe lower house koe whare area. Pe ai mo nau tui. Koe hui he koe kakai pe ia ta. Koe mea koe ko hinga ki ai. Ko whaampe ke mahino ke kau no pere, mea koe ko tala noa ki ai. Ko mou tolu, ko siai ho tau whaunga, i he whanua pe taha ko tonga. Rea pe taha ko rea whakatonga. Ulunganga whakawhanua pe taha ulunganga tonga. Ko asereriani, oua. Ulunganga kehe whanua moe matakari heni. Tako mea te mokalati heni, ko hono whainga i mai fu kehe ko ia ke nau. Combine. O whao fu i whamiri ta. Tau tolu, koe tau nofua tau tolu, pure i tau tolu he nofo ai toto. Nofo ai whamiri. Nofo a kāinga. Tau whamiri tau tolu he toto. Ange ko tānoa koe ki Israeli. Tānoa koe ki Israeli. Ko Israeli koe ha. Hingoa ia e nau tamai. Ko hingoa koe o se kope. Tau whangatua moe angelo koe he makai pēteri. Pea kore hano tāpuaki. Pea oange he ririu hingoa ai. Kai toi koe ko se kope. Kai ha. Ui koe ko Israeli. Pea koe whanau eni a Israeli. Aeni hako e tahaua. Whakahingoa e pure name of the nation to a father's name. Ko hingoa ko Israeli. Pure anga ko Israeli. Ko hingoa ia e nau tamai. Ko pure anga Israeli. Ko pure anga ia family. O. Hai. Me aia ko o ku mate irifia ko toa ai hahake loto Israeli. E nau fiu feinga i hea. He ngahi whanua takatakai ki whanua si mo toko si unau tuu heka unau mate irifia ai. Ko iko ya. Ko family. No whakainga. Ui ho nau whanua ke hingoa nau tamai ko se kope ko Israeli. Pea hako eno Israeli tupu pe ko fu family. Tonga me atatau. Tau tupe ko eno whakainga. Hau tau oata e politikare ke tau halu ake me aku ostaha. Tuku hou eike o mai ki murini o atu e ha. Ai me a murini ke veteki aki moutolu. E koe whaunga koe moutolu e tonga. Koe whakamore pe au hen kia lasik. Pea kou tui pe au. For the name of cover. He mautuunga whakainu kawa. E tari pe lasik e mea kou reange. Pea e hau pea o tautu o sio he polo kalama koe a ana. Mo se e tita. Pea tene ilo ai pe e ia. Ai tono nou. Ai fui whatongia na ne whai he polo kalama koe ni. Ilo pe lasik. Mahalo na fu excited pe ia. Whai e whainga whai fore a koe. O rea rerea tu pe au lasik e ka koe. Pea kou tālanga uhinga tu pe au ka koe. Tala tu pe mea koe ko floto mo whakaukau. Ko hanga he patoa, ko hanga he kulupu koe for the king and country o ta mai ko tu tau ke hou e ki. O kou kei whakaapa pe ke hou e ki. O kei whakaapa tu pe lasik e ka koe. Ka pau na ke mea pe koe ia. Ho mea anga o ke kei hoko pe koe koe. I ho mea anga hou e ki. Kalu e mau hifo mai lasik. O hoko koe a kautu ve hala. Ke malu i moutolu. Koe whare tupu. Kale mau popo mai hoko e a kautu ve hala.
Ta whakaaho mauta. E maru I motoro. Ke awhi kakai mea motoro no tā palasia. Ma mau mātu I mua. Ma mātu I mua hoko e kau tu vehala. Koe tohi koe sa roni o whai. O kape whare tui. Princess Pure. Kama tui. Ake pe mai so roni a koe te haa. Whakatahaanga whakasiasi. Koe o koe ngai whakatahaanga whakakonferenisi. O ku kehe pe kau whakafofonga whakakonferenisi. O ku kehe pe kau whakafofonga whakawhaife kau. Mea lalahi e ua. O whamu ke tara noa koe nie mau inga maari e en. Mea make sense e mea koko whakamu ke mahino. Pea koe au koe ki tonga. Pea koe alu e kau whakatawhaife kau ia. O whakataha pe kau whaiwhekau, koe ke tengo fua ka kai kehe, koe Palestini pe me kau whaiwhekau. Koe mea ko toa pe o guiai ha mea whekau aki mo kau ngau e me kau whaiwhekau, koe whakataha anga pe ia o ku whai ki ai e tala noa e kau whaiwhekau, ai whakataha anga e kau whaiwhekau. O koe ke o mai ha mea kehe ia ke kau he whakataha whakawhaiwhekau. Koe whaunga ia e kei molu malu ai, mo malu iai ai ngeia whakawhakataha ai kau whaiwhekau. Whai pe gui pe koe konferenis whakataha ai kau whaiwhekau mo e tangata eik Palestine. Koe taimi koe o koe aha mea koe kai nau fie maria ke Palestini o koe ke nau rea nato ke Palestini he whakataha ai konferenis lai. Koe ke tua whaiwhekau rea ke Palestini e whakataha ai komit lai. Ai whakataha ai konferenis lai. Ka wā mea tono no he ngā we koe whakataha whakawhai whekau, koe wheitu upe ia, a kurea e kau whai whekau ke kau taki. Palestinino. Koe taimi ko ku hau ai koe me he whakataha whakawhai whekau ke konferenis lahi. Koe whatongia re vai e kau whai whekau koe ha. Koe malui ai Palestini me he whakataha whakakonferenis. Koe pare tua mo e maluanga e tangata i Palestini koe kau whai whekau. Koe mea e ave pe isiu ai Palestini mo e kau whai whekau o whakataha i pe ia i he whakataha whakawhai whekau. Pea koe ke te haa kau whai whekau ia palano ia mai ke kakai he mea nai whakataha ke kau whai whekau. Ngata pia he ai talanoa koe he mea pia kau whai whekau. Hau ki he rea ke Palestini kua mea tono nou. Fai pe whakataha kau whai whekau. Koe, taim pe ku o mai ai koe ke whakataha lai konferenisi. Koe pare tu ai tangata i Palestini, koe ne kau ngā ue koe kau whai whekau. O koe ke nau te mai na tolo tu e konferenisi lahi, o tolo at ke kau whai whekau, mo tolo at ke Palestini e taim whai konferenisi lahi. Whakakau kau ta tau tofu. Pia mo e hou eiki. Mwene a fio, mwe whare area mwe kakai. Whakakau kau tatau. E whakataha e hou eiki, mwene a fio, koe whatongia e hou eiki, koe malui ene a fio. Ba koe nau whakataha e hou eiki, ka waha mea tono noa hou eiki, mo urea pe ke kau hou eiki, e whakataha e hou eiki. O kai ke mutoki o mai mo toluia ke he kakai o tolo ai ke he hou eiki. O hange koe kai ke ngofua ke o mai kau whai whekau o toki tolo e Palestini he whakataha konferenis lahi. Koe kau ngā au e ai Palestini e kau whai whekau. Pia koe ai ho nau whakataha anga. Pia kune puke puke ai. Ai molu malu o e whakataha a hou eiki mo e nau Palestini. Ka koe whai whekau. Mea na kuhinga ai koe feitu uhala. Feitu uhala ere tio.
Nai ave ki ai o tala noa i ai. Hala mo e taimi mo e whakahifo rea. Pea. Hala mo e feitu ke whai ki ai. Koe no pere. Nā nau tok whire nau whakafofonga no pere. Pea utonu ke alu pe ke here e volo ko ia ke nau tala noa i ai mea kumamahi. Heu whai ngofua e nau whehua ak whaka no pere. Rea whakatu ape nau tolu pea nau tau kape kape. E he nau re volo pe o nau tolu. Au kai ke o mai ia ke. Tau nusi noa ia mo whata mai ki vare. Pea e sai pe ia. Kai o mai peo tā noa pe he whakahi whore are rei. Mea pea ko whia lawe ke keisi koe ni koe a. Koe mea koe ke lau koe ange kere kere ka si aosi ke ngou e ai. Tau ofa pe tau tolu. Te ku talamai ange pe kua no pere o ku ne tūri ha patoa o ku nofo hono tofi. Hala ta. Koe kau patoa koe ni o ku nofo tolo he hou eiki pe a lau ke te patoa e kakai. O ku nau nofo pehe tofi ai hou eiki. Ngou e pehe tofi ai hou eiki. Whakatupu e nau koloa ai. Whawhangai e nau whanau. Totongi ako e whanau me mea pehe a kere kere hou eiki. Mo whanongo mai o ku tūri ha hou eiki ha patoa mo hono kolo. Hala ta. Hange koe hou eiki koe ni ku pou koe ni koe ki a mea. Nai pou koe he whiri pare mia ki a aisa keke. Ko mo whanongo whoke hou eiki koe a tūri kau patoa mo honau kere kere. Hala ta. O ku i kai kola sike pe ofa he kau patoa. O ku ofa pe hou eiki ke he patoa. O ku tauhi pe he kau hou eiki. Hei tau whanonga tau tolu koe hou eiki o se e patoa ki hange ko tau loto. I kai. Pero ave ta tau pe. Hello? No worries. Thank you. Kai. He kai ke hau ke mea mai ala si ke o tala mai alanga si au si pe ange ke kere ke alo ngou e ai. Pia hangere vai a kua saia kai kowe hou eiki koe he ku ofa pe he patoa. Hei tau whanongo tau toluia kua tūri ha hou eiki ha patoa. Pe hoko e whiri koe ni whare area. Pia whiri a kense patoa pe tūri ha hou eiki ha ta. Hai. Kei ngou e pe fukau. Koe ananga ai kau patoa la pa au ha. Nau kei ngou e pe he. Kere o kala niu alu. Vai ni. Nau kei ngou e pe kere o maafu. No pere maafu. Ko tūre maafu hatahe ngai kolo fono e patoa. Ika e. Whe mau ia ke whakatonu tonu e fo i whakakau ko ia. He kono tahaya ngai whakatu tāmaki. E mio i e patoa o pehe ko la sike ko no perea ku ofa he kakai. Whamore mai o ku ofa kotoa peka o no pere he kakai he ku fonu peka o patoa no fo nau kere mo nau tofia. Ko na wo e ke paanga ke kakai ko ia ika. Ko na wo whakampana mana e kakai ko ika. Ko na wo te uturi kakai ko ika. Nau tatau kotoa pea la sike mo ho e ki. Na hoko polo kalama ka la sike pe peti ala sike ka tukui fa ho eki koe. Ikai. Ko turi tu i waka no hata patoa me o nau kolo. Na ta ofe tu i waka no whakaawa e whare koloa patoa i nuku. Ikai. Na whakaawa pe whare koloa. Whe mau peke tu e whakamāmange ata mai pe te lahiange ata ange sio. Ko hi he kou sio atu. E hoko e fo i polo kalama ko e ni ki hange ku. Viwa e kakai. Pia mea ngau e agi he patoa e ngai whakakau ko ia. Pia ngau e agi mea koe kakai patoa e whakakau ko ia sai hawa sike. Mea i pe la sike.
Ko haina nau hiki tanga e hou e kia la sike taimna e hoko ai koe upalo parema i whare area ne ke sia i whare area. Ko au i kai. Ko e tū i kai. Ko e patoa i o. Ko e patoa na nau hiki tanga tapu moia. A no pere. Kai ke toe hano no foko i moha. Au si o te heneti he alwake. E whakambo ni beki e tama no pere. Mea koe nuka noa ki ai. Nai ka pita pua no i tanga i ka. Koe ka kai pe koe na e polo kalama mai moia mo reti o na e polo kalama me ai. Ko nau tau na nau hi tanga. Ko mea ko whaka mai ke mahino. Ko tala noa re rei atu pea upau tala noa pea o tu unga he uhi. Mea nea ko kore atu family tu. Mea nea ko kore atu. Tau lo tuas ai pure anga koe ni. Tua e lau. Ke tau toi foki tau toi mea nea ko mahino ka tau tolo. Tau tari e me ai aho. Ko talu e kumalanga ai me a ko ia. Tau tari e me ai aho. Nga tau lotu ke whiri pare mia. Pea koe ni pare mia. Sai kau whai tā noa e ua koe ni. Pea kou tui koe tā noa e ua koe ni. Whakama opa ke tau polo kalama. Mumandu e tā noa nau tā noa te tā noa ko Samuela. He koe a saula e tui o Isileri. He ko Samuela na nehanga o whiri mo whakanofo. Pea talangi rewa he o tuaga Samuela. Samuela. Ha hono fuoloa ho tengi hia saula ko fuoloa hono ri akia e o tua. Kei pipi ke palo fita ia he o faya saula. Ta koe kuri akia e o tua kune fayon. Koe palo fita ia o tua koe kune kei pipi ki pe ia saula. Tako ta kai. Fuoloa kuri akia tamana. Kai nlai tau wha pipi ki tau tolu he tama. Ko hike o tua e mea ka tau kei pipi ki tau tolu he tama ko ia. Take o tua. Hai fola ho mamahi ko uri ake a saula. Tu. To e mea tu i mo lolo. Alu ke fare o sese. Alu ke fare o sese. O fili mea hatu i o Isileri. Hamena hoka Samuela. Ulaki foha pe o sese na e asi mai. Kaila Samuela fe unga mo tui. To e valoki a he o tua Samuela. Te gege o fola atu. Fai firia he palofita hono loto ka kai ke whakaongo ngoia ki he otua. Kai ke whakaongo ngi ki he otua. Tango tua, te kai ke wholofola atu ke koe tamaena. Ku ke kai la koe tamaena. Pea longo rewa he otua. Ha ue tama. Taritari pea Samuela ke tokirea he otua he nae oho ia. Samuela oho enia, nae oho Samuela ia. Oho mua Samuela. Ha ue o se au ke fika fitu. Te longa pe o tuai. Ko mea na te koe uhinga ia na e toi fehu ia e Samuela ke a sesi. Kei toi ha toko ta. He koe o se e whanau na i api. Kei longa pe o tuai te ke wholofola mai ia. Ko mea na te ege Samuela. Tama koe ki tama ui utai tai sipi. Tamsi. Tamai. Au mai koe. Toki wholofola te o tua tange o tua Samuela. O usio e tangata e tua, ka uafio e tua ke loto. To no e palofita. Palofita ilo ain he tohi tapua Samuela. Pea hiva e himi amusia Samuela na ui e eiki. Kaiha, tako to no be amusia Samuela na ui e eiki. Koe ui e he eiki na. Pipiki a saula kua tukuang he o tua. Pea alua si o ke fuhalahe o sese, o fili e o te gai ke fili he o tua. Sai. Ko te vita koe na e whiri e he otua. Mo whanongo e bea koe nike mahino mo mahunga maari. Te vita koe na e whiri e otua. Aina e taku koe whiri e otua pa whiri e otua me he loto. Na e hao a te vita. Mutari mangi, na e hao a te vita. O eik mo e ka inga. Taimi koe na e pekia e koe Absalome bea whanonga ma te vita ki Isileri. Ke pure whakaluku fua koe te vita ki Isileri. Amena e hoko. Te kai te vita ke whae tohi kakai. Hou hau e otua ia te vita. A te vita koe na whinangalo ki ai otua. Hou hau e otua he tama na whinangalo ki ai. Hau e tangata whiri ai otua. Ika i.
Palofita iloa e o tua tono no. Fefe a te vita na fili he o tua. Te kau he o tua e angelo whakaauha ke laka ke mui mea tahau ka matamano whakaauha ka kai o Isleri. Ko ai ke fil ke ui fo ke te vita tohi kakai ke tala hono mafi hono kakai. Lua mai angelo whakaauha si hova tau whare mai mui mea ta. Hamena hauko. Hifo a te vita wala tawanga. Lere he hala. Alo kore motu a ke whakatau hono api. Tange motu a e tui te ke te hau pe koe whakatau ho kere kere tange tui. Tuku ke u whakatau, mai ha mahu inga ke u whakatau ho api. Ke u whea ki he o tuana kai ke u awe whakamalohi ha mea ke tuuai ai ha. Ke tuuai e eswhei lau lau. O kore whakamore more ke a Sihova ai tono no kou whai. Ke taofi e mala u hau. Pia wange motu a totong whakatau e te vita kere kere langa e fu. Whai a ene, whakato malamu ene lotu a Sihova. Lolo e fina ngalo Sihova. Ta ofi whakaauha nai whai. Ta ofi angelo whakaauha. Te alue ai a te vita aina e whiri e heo tua peha. Mata kaukau ia e pātsepa. Hu moe fo i whakasuwa pia moe whiauaki. Tono mari koe mari o ulaia. Ai tamana e whiri e Sihova. Kung tānoan ke tamana e whiri e Sihova. Toi whekau ke hau. Whao fo i palani kovi ke tukuaki kovi koe koe whitama ki ai. Oste alu me motu ako a tamate. He tamana e whiri e Sihova. Kung tanoan ke tamana e whiri e Sihova. Te talang he o tua ki ai. Hawa ne taren a ne taneo. Alu a te vita au kai. Whakai fwe. Tang he o tua. Ko kovi na ke whai. E mate tama koe na he manawa koe na pātsepa. E toko he o tua e mo ui. Alo a te vita o whakai fwe ke whaka mo ui pia. Mate pe tama ia. Pena whakaukau na te hoka te ngia te vita. Mai no peku mate tama. Te vita kaukau tere no kawa. Tange te vita. Ka koe whina ngalo Sihova ko hai au ke utoe ato pure e whina ngalo Sihova. Kai ke hanua te vita ia he toko. Na e hela he au kai. Hela he whakai fwe fu. Hela he tawanga a. Kai ke tari he o tua ene kore. Hai mena hoko. Kei mate pe. Koe loto o te vita na e whire Sihova ke mui ono poa. Ke whanau i peo mate. Whina ngalo Sihova. Hei kai ta tau mau peho tau loto mo e whina ngalo Sihova. Pe kai hao mau pe whire Sihova. Toki whanau i mai e Pātsepa. A Solomone. Ke whetongi a ke tu. Ke whetongi a te vita. Ko mea kou whakaamu ai whamiri tū. Kautari. Ai whiri wa. Whakamalo ki tangata ikpare mia malo lo. Ko whinakalo e o tua hono taimi. Whai aho tau whakahaufi. Whai mwelo tu au kai hao he ngahi a whaa. Hoko lo tu au kai tau hao he toku a whaa ku o si. Tau kei hao he koviti. Reko tia tonga i mamani. Mea pe mono taimi. Tau tā pe mola. Tau lo tua. Ufekina pure anga koe ni. Ufekina sa soareni. Whakamama e o tua ke whiri kau minista. Ia whiri ke kakato me ngahi whai kotoa. Mai e kau pa e kau minista ke kakato kotoa. Patoa. Na nauri aki pe e nau tolu ame aki mua. Saia ia na osmawa he pia saia ia aki mua. Ke kei hoko peo wharerea beta. Whiri mai kau minista me hou eki. Whiri mai minista me kau toke tā. Patoa. Ke hake holo ke awahe wahe ka tau pureanga beta. Koe tau lotu. Ke whai hono whina ngalo. O kai ko pita pua. O whaabau ke tau whetuku tuku a. Koe hui koe halanga koe ki he alo i whai koe ni. I he toko naki. Ke hau e lau maari o tua. Hange koe mea koe na e whanongo ki ai. A Elisabeth. Pia hopo ason baptaiso e manawa Elisabeth. Lau maari e ta tau kene whakatoka ki tau tolo e ahoni. Tau whanonga i ki he alo i. Tau mua e alohi ke tau taha. Tau whe of whan. Tu ke hoko e foi pure anga koe ni. E ne anga o whakataha i kotoa.
whakataha I kotoa. O te aha patoa I loto. Holoki mo patoa, tuko lau patoa I loto. Taha te. Ta ko whakampe ke hange koe mea koe nuk lau he kau King and Country. Koe patoa tanaki tu. Kata koe patoa koe pat whakapolitikare pa kuiai mo nau kau whakafofonga na ui koe whakafofonga e patoa. Koe tu na gaga tau kau whakafofonga e tau to. Na koe koe pat whakapolitikare. Ua ave tu o tānaki mo e patoa he koe koe pat whakapolitikare. Pe au tau ke irea pe he mea ku mo oni mea ku totonu e tau ke ilue pe. Tu tuku noai tau lotua fili koe ni tau pare mia tau whare area tau kābugina o tua tau hoko atu he kai ose e tau rea kau waha mea whihalaki manu e ka hoe ke rea pe ala whanonga upau pe ke whai e rea ki au whai ngō fuange kurea akwe pare mia koe ni whai ngō fua au pitu e tala noa bea tamai e ta no ave me ago tonu ke ta ta no ave o fa malo at he lava e ta nga we ko ni a o dui ku na don ke ho pe fo ke ta ka ko ni ta ho ta mo ko nga ta do ta o va ta do he taimi ana fa am be ke tala no ave he fia fin o fa am ke o si ni tu wa do ta no ai a ki he e kai ke tau te lava tau toro rivesi e te tau lava whakaholo mui e tu uni o e whiri pare e mia tau te lava tau tau whamalo au ke ngāwe ko lava mo e pare e mia ko toko si ma wheta ngāwe ko lava ko tu uni e aho moilo te mo unofu modolo e ita mo lau te e volo hepa kovea tāho mafupa ke toto maalunga au no fata sa sovarenia na api mo fiona mo fa na fa na kai le ka ke mahaki mafu ko he ita tau train mo ui ke tau mo ui tau ataina mo ui fie tau hoko atu e tau lotu osia pare mia pe e tau ataina osia tau hoko atu tau pou tau lotu o se taimi e lau te volume lau siwa. O whalahe ka moutou, whai tāpu kina moutou e o tua, e tupe mua ke tau wha, o se ko mau loloa kwa ki whatongia o hanga ka me muka, ke tau loto. Pea koe kere se o mau eiko si sukalai si, o wha e o tua koe tamai, whiawhi lau maari e ma o ni, ke nofu e teki moutou o nā hiki, ai whai peo tae ngata. Amen. O whai ka moutou, pa whai tāpu kina moutou e o tua, he vere vai malanga, tatau atu.